танцуй, брат. Короче, газер, контент не дашь. Наступающим, говорит, с Новым годом или? Ребята, наступающим! Все. Вот я русский. Девушка, с наступающим! Спасибо. Спасибо вам тоже. Я уже, я москвич. Я москвич. Достар, қалайсыздар, мен съемкадам, съемка өте қызық болу жатыр, қандай съемка деп барлығы сұрау жатыр, YouTube каналда жақында көретін боласыздар. Негізі бұрыннан подписан болсаңыздар, көпісі білет, мен баяғыдан айтып жүрген, примерно даже бұрын айтып жүрген, осыны жасау керекет, түсіру керекет деп, енді соны қолға алдық. Өте қызық болу жатыр, сіздер үшін күшті контент дайындап жатырым, көрсететін болам. Жақын арада видеом барлығы дайын болғансам, свайп арқылы көрсетем, обязательно қараңыздар. И еще сіздерге бүгін машина таңдайым деген етімін, бүгін қолым босамай жатыр сөмкалармен, аяқтап болған соң, мүмкін понедельник или вторник бірге қарайтын боламыз, таңдайтын боламыз. Пока что өздеріңіз машиналарын жазып кетіңіздер, қандай машина алам, мен соңғы постына. Какой на все будет хорошо. Да. Стоп, поехали. Арабтардың машинайдағандары енді сұмдық енді. Айта алмаймын, сөзім жоқ. Шынында айтайын. 10 машина алып шықтық, жақсы күшті. Дубайға келу алып, сафариға келмегендер, сендер онда сірәге келіңдер. Обязательно сафариға келулеріңіз керек. Өте қызық. Таң қалай? А? Құм қалай?
вам покажу самое высокое здание в мире. Готовы? Вот здесь можно снимать такие тренды. Жаным, күнім менің, ботам, сағындым ғой сені.